I am very pleased, very grateful to Raul Lemos, to Ibu Krisdayanti, and to Amora, and all the team, Timorese group, dancers, singers, for launching this in Timor-Leste. I just saw it. Beautiful. Exceptionally well done in every aspect, technical aspect, artistic, and so on. And very grateful to Krisdayanti for many years of dedication to Timor-Leste, to Indonesia-Timor-Leste relations, to inspire Timorese youth, and also to Amora. Young Timorese are looking up to Amora. Timorese are very into music. Almost every Timorese person is a dancer, is a singer. And so it is great that Krisdayanti, with her professionalism, helping, promoting our youth, promoting Timor culture and other aspects of Timor-Leste, like tourism, diving, one of the best in the world, diving. So we need to have more Indonesian friends coming to visit. Nia relevante tebes ho wainhira ita-nia prezidente bá Roma, hasoru Amu Papa, ita hotu-hotu hatene. Ita-nia prezidente dezde uluk nunka kole ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, ko'alia kona-ba pás, ko'alia kona oinsá mak ita bele hamutuk. Iha rai barak ne'ebé maka funu hela de'it, ita-nia prezidente sempre iha diskursu hotu-hotu sempre ko'alia nafatin oinsá maka ita respeitu dignidade umana, respeitu ema, respeitu ema nia liberdade. Ne'ebé múzika ida-ne'e inspira mós ba jerasaun foun, ba ita hotu. Nia momentu ida ne'ebé ke sertu duni, momentu ida ne'ebé ita selebra 50 anos ita-nia independénsia. Ne'ebé ita apresia ba BNCTL, ba Banco Mandiri, ba Hotel Plaza, ho Aero Dili. Ya, úniku Aero Dili maka sema ho ita-nia bandeira ne'e. Ne'ebé sempre orgullu mós ho Aero Dili. I, ya, ne'ebé ita hotu apresia ba família boot maun Raul nian, tanba halo kanta ida ne'ebé maka relevante tebes, ha'u hanoin sei virál, joven sira sei kanta. Iha 50 anos ne'e mós ita hakarak timoroan hotu-hotu halo afirmasaun ba fila fali ita-nia estadu, ba ita-nia nasaun. Ne'ebé ita halo kompromisu de onra ba ita-nia rai. Oinsá mak sai timoroan ne'ebé ke útil ba ita-nia nasaun. Oinsá mak sai timoroan ne'ebé ke luta nafatin ba pás, estabilidade, luta nafatin para atu dignifika ita-nia ema umana, i luta nafatin ba valores fraternidade umana ne'ebé maka ita ratifika tiha ona. Oras ne'e ita presiza duni oinsá atu fó koñesimentu ita-nia nasaun ba país sira seluk iha mundu. Ne'ebé ohin loron ita-boot sira-nia lansamentu ida-ne'e fó hanesan loke ami hotu-hotu nia hanoin, liuliu ba ha'u-nia alin sira artista Timor nian. Imi-nia tempu maka agora ne'e, oportunidade mak ida-ne'e. La'ós de'it Raul Krisdayanti ho ninia família mak bele halo, maibé imi mós bele lori Timor liuhusi imi-nia talentus ne'ebé imi rasik iha. Tanba ne'e ha'u hakarak agradese ba kontribuisaun hotu-hotu. Ba Prezidente Repúblika ne'ebé fó tempu di'ak, kontribui apoiu tomak ba inisiativa ida-ne'e. I dala ida tan governu sempre hamutuk ho imi atu apoiu tomak talentu sira ne'ebé imi iha, timoroan sira, atu oferese ba ita-nia nasaun. Oportunidade sira ne'ebé mak ohin mana Krisdayanti ho família hatudu atu enkoraja ita liafuan, loke ita-nia kakutak, loke ita-nia hanoin, atu kontribui katak múzika Timor merese duni atu go internasionál. Ohin ita go internasionál. Ho mana Krisdayanti. Ne'ebé, ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. No ha'u, pesoalmente, hanesan na'in ba Raya Múzika, no nu'udar mós produser ezekutivu Raya Múzika, ha'u hato'o felisitasaun ba ema hotu no partisipante sira ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e. Ha'u mós hato'o ha'u-nia agradesimentu no apresiasaun aas liu ba Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta, ne'ebé kontinua apoiu ami hahú kedas inísiu planu halo múzika, eskolla fatin shooting no to'o mai lansamentu múzika mós, Xefe Estadu sei oferese fatin Palásiu Prezidente hodi sai fatin lansamentu ba múzika rua ne'e. Konvidadus distintus sira hotu. Múzika rua ho lian Tetun ne'ebé ita atu halo lansamentu ne'e, nu'udar kontribuisaun ki'ik husi ami família ba komemorasaun tinan 50 loron proklamasaun independénsia, 28 de novembro 1975, no prezente simples ne'e ne'ebé ami oferese ba ita Timor-Leste nia susesu boot iha roteiru adezaun ofisiál Timor-Leste nian hanesan Estadu membru ASEAN ba dala 11. Señora no señór sira, primeiru vizaun ba halo múzika rua ho lian Tetun ne'e nu'udar inisiativa ha'u ho ha'u-nia kaben Krisdayanti no ami-nia oan doben Amora Lemos ho Kelen Lemos, nu'udar timoroan no raan Timor, atu bele kontribui promove ita-nia lian Tetun, no promove mós ita-nia kultura ne'ebé ita-nia bei-ala sira husik hela ba ita hodi otas ba otas. Ami iha esperansa boot katak múzika rua ne'e bele kontribui promove ita-nia identidade nasionál nu'udar timoroan, no atu informa de'it mós katak múzika ne'e sei automátika lansa mós iha plataforma múzika dijitál hotu-hotu, inklui Spotify, Apple Music, YouTube, iTunes, TikTok Music, Langit Musik, klip vídeo sira sei transmite iha YouTube Krisdayanti ID. Olá, telespetadores. Ohin iha Salaun Xina, Palásiu Prezidensiál Dili, Prezidente Repúblika hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino ofisialmente halo lansamentu ba múzika rua ho títulu Tebe-Tebe no Ó Mak Ha'u Fuan, hananu husi Krisdayanti no prodús husi Raya Musik. Objetivu husi kriasaun múzika rua ne'e hanesan prezente ida ba komemorasaun tinan 50 Deklarasaun Independénsia Timor-Leste, no mós momentu istóriku Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN hanesan membru ba dala 11. Aleinde ne'e, múzika ne'e mós hanesan meius ida oinsá atu promove kultura Timor-Leste no sítiu kulturál nasaun nian ba mundu. Múzika rua ne'e hananu husi Krisdayanti no kolaborasaun husi artista nasionál na'in-rua, Deo Ataíde ho Gerson, no mós kolaborasaun ho Keilen no Amora, oan husi Krisdayanti no Raul Lemos.